Chief Election Commissioner Rajiv Kumar eno Paloji ye Kohima tova eno Advisor H Clovy Yepthomi no ajutho küpüghü lono xüküjü ghüzümi kungu aqo eno akimthe xüküjü aqo khakikhe shitsülu. Ithe ye sektheqo küpase ghi pisini. Midang Kilonser Neiphiu Rio no pikeno asheji küjü kümla no pau yepeka küpüghü bokha, tiye akhoto no aza eno angu asheji, akighithi kütsü eno küsüghü kukuphu ithukulu pula, küdou jupku ani ipi, paye ighino Kohima lo Corporate Social Responsibility, CSR küpüghü qhola Boeing India and Doctors for You ipikeu no, ghuphe tsükeu khakikhe shitsüke thikhau atsa pitsü a. CSR ye Health and Family Welfare loka eno Investment and Development Authority of Nagaland IDAN sasü mla kükha no ghuphe ani. Hipa küpüghü qholono Kohima qholo asheji kuju atsüghü qholo apunu chebo khakhe tsünikeu shi ani. Aküpüghü dolo Midang Kilonser ye Boeing India eno Doctors for You no tsükeu küsükinimi kupu yeghi kulu, X-ray eno ultrasound machine hipaqo pesü botsa lo asheji kuju alau tsülu. State lo asheji kuju küdou shikhe kumto wo nike Doctors for You ngo Health and Family Welfare loka küma block kükha lo jemchi shilu. Block kükha kiqlo Doctors for You DFW no state lo asheji kuju kümla laghi lo state yepeka kuphu eno chekhe tsünikeu shi ani. Tipamtsa lono state yepeka ye DFW ngo kütau mqo dolo kütsü kime mla wo nike pekthi juktsü kepushi kijemi alayem pesü nodal officer shipenike süksü shinike pitsü. Tipa gholono state yepeka ye state kucho asheji kuju küpüghü qo shi kumto nike aye kipe kukuphu tsünikeu pitsü. Election Commission of India, ECI, wu Chief Election Commissioner Rajiv Kumar eno pagholo Election Commissioner kini Anup Chandra Pandey eno Arun Goel hipaqo ye ighinono Kohima tova. ECI ye state yepe kimije mqo jeli kütüta sasü aküküptsa shi eno amto yepeka wu eno state yepeka wu süksho kümla kishimqo ghi sasü aküküptsa shi. Nagaland wu Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar eno State Police Nodal Officer qo ghi akikishe ghenguno kiu khemi aghili kutope anikeno piye kiu shilu. Tipa thikhau ECI ye itaghi hino atughu shi pulo besini akimqo sasü küptsa kila kiu shilu. Tourism, Art and Culture wu Advisor H Clovy Yepthomi ye Nagaland lo district pungu qolo xüküjü ghüzümi kungu a eno akimthe xüküjü a tsügho khakikhe shitsü eno tipaqo a ikhi phepesü district qo ulo süvetsa khakikhe küpüghülo atsa pitsü akilo advisor no pikeno amheghi hipaqo ye xüküjü ghüzümi vehupu kukuphu kivi tsülu eno xüküjü ghüzü laghi shikhe kumto lono niu kini kü a iko ishelu eno akümlapu alou tsükulu puto kivi khakhilu anike ipi. Pano pikeno a hipaqo vecheo no niu ghülono pekighi tsamgha qo kibe kulho ghola qo ghi kulho wolo anani eno a alomi qolo akive poqe laghi khakhetsü eno aküxü ghola khakhetsü lo anani ipi. Paye yepeka ye akümla ala khakhe phelu penike kimiji lono hukuthu kümla laghi küdou jupko no mlatsü ani ipi. Nagaland wu Chief Secretary J Alam ye Corporate Social Responsibility no ghuphe tsü keu gholo Boeing küpüghü Unnati Skill Center Kohima, UNXT Innovation Studio eno Nagaland lo yepekau college chighi qolo thekuju küsü aqo bolo akulu kükashi kumto solar power backup ipikeu hipaqo khakikhe shitsü. Anigheni State Oking lo Secretariat Conference Hall lono khakikhe shitsü akilo Alam no pikeno Boeing sasü aküsa shilo akeu vecheo no Nagaland lo thuku ghenguno akukuphu kivi shilo ani ipi. Unnati Skill Innovation Show kichepku ghi Chief Secretary no pikeno Naga milhothemiqo ye ithini shikemi ke ado kivitsü aye ala shilu nani ipi. IDAN wu Joint Secretary Reni Wilfred no pikeno Unnati qokiphe ye atsüla shighi pungu ghenguno eno qokiphe luvekemiqo kümtsü ghenguno akümla a phuphetsü nani ipi. GST kimiyemtsa kipi computer pe thathini keu aküxü lo shitsaqo mithela aküxü la kichekipiye eno aqo aholo lüthü show thebe kulu ghola hipaqo küdou qokiphe tsü anani. Paye Nagaland lo lhothemiqo kükape khonike püghü phetsükeu ghenguno BDE Lead Boeing International lo Chief of Staff Pravina Yaknabhat lo shikimthi keu pitsü. All India Radio Kohima lono asüta kithe tsükeu chilani. IT, Science and Technology wu Advisor Monhlumo Kikon no pikeu no, Nagaland Staff Selection Board, NSSB, hutsüphel keu ye Nagaland xü ghililo pichikepu hutsüphekulu ipi Advisor no ighina Lotha Students Union wu baghi hoho lhopngu akiniu kuho kishekha lo akeu lo atsa pitsa kilono hipatsa pitsü. Paye kipimiqo vilo aküxü amlo tsü, akimiji qhino akukuxu thekujuqo, kubo tolu kepu shilo pi piptotsü, tiqheli kili khava kepi pitsü ghi Monhlumo no pikeu no, itheye lhothemi kiphimi kighithimi kümtsü no, yepeka kümla, ithulu nikeu doye ighono mikhe müzülava ipi. Union Education Khilonsa Dharmendra Pradhan no pikeu no India ye aküsa ghakhoqo sasü kitheno aghakhulo inami wu university akiqheuqo khakhini ke kümsani ipi. Ighino lhothemiqo wu akütsüqa hoholo atsa pitsa kilo Pradhan no pikeu no National Education Policy, NEP 2020 ye India wu India pesü ayekha dolo phuha keu kiphi a kughulho phenike jupuku ani ipi. Pradhan ye akighithi kudou shikithetsü akiqo ghi pitsü. Wuchekeu Nagaland Legislative Assembly kikishe kikime lono Pughoboto Subdivision ye ighina kükha küküpütsa shilu. Aküküpütsa lo Additional Deputy Commissioner eno District Election Officer Thia Meren no Pughoboto Subdivision kholo xükü amqo vilo 2023 akikishe lo tokulu lono lulu kepu shi yepeka kümla kishimiqo eno sükusho kümla kishimiqo gholo kutupo kükha kepu shilo pi piptotsü. Pughoboto SDPO Hangkimong no pikeu no akikishe ghenguno paramilitary company tsügho pesü Pughoboto lo khinani ipi. SDO Civil eno Pughoboto Returning Officer shiakeu R Daniel Angami ye yeghikulu avehepu shivenikeu shou pitsü eno timiqo vilo alika nhemgha jeli pesü ayekipemiqo ulo süve penike pitsü. Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board, NBOCWWB ye ighino Kohima lo DIPR Conference Hall lono 2023 Media Fellowship hutsüphelu. NBOCWWB lakhumpiu Dr. Kekhro Yomhe no pikeu no Media Fellowship atughu lo aki eno kütau kümla kishimiqo shilu küsa veküsaqo piye lukeu lo asakhu pesü DIPR eno Kohima Press Club lo tsünikeu shi khathalu ipi. Yomhe no pikeu no DIPR no Nagaland lo aqe qekuchumi ashou no igheno Nagaland lo aki kümla eno kütau kümla shi akimiqo eno Nagami dolo a lakhi lono lakhi lo wuno akive poqe ghenguno aqe qechu akimiqo kütau ajeli kini yekükütsü shinani ipi. KPC no ajeli küthü lono asakhu ghupheni, tiye akiye ghola ajutho khokeu eno ajutho kukulo hipaqo shou jupukuni. NBOCWWB ye DIPR eno KPC sasü block kha jemichi shilu. Housing and Urban Affairs wu Union Kilonser Hardeep Singh Puri no pikeu no PM SVANidhi küpüghü kholono ghika crore 4606 khola pesü ala kishimi lakh 45 shouqo lo punavatsa ipi. Ighino alaghi lalo chuqu kusho tiqe tini tusho 12 khakikhe shitsa hilo Union Kilonser no pikeu no ghika puna kütsü küpüghü lo aghakhu kucho alaghi lalo lidi kishimiqo lo kho kichile kivi kutomo ighi eno pai khavi iko ishewovekeu küpüghü shilu ipi. Puri no pikeu no Digital India Vision kütsü kime lono hutsüphelu keu PM SVANidhi küpüghü no alaghi lalo lidi kishimiqo lo digital lono küsükidi shilunikeu khache kivi tsülu ani ipi piküphatsü. Ishi sakithe kishakhaveghi itaghi akuthoqo pi desini. Midang Kilonser Neiphiu Rio no pikeu no ashiaji kuju kümla no pau yepeka kümla küpüghü bokhake ipi. Eno Chief Election Commissioner Rajiv Kumar eno paloji ye Kohima tova eno Advisor H Kovi Yepthomi no ajutho küpüghü lono xüküjü ghüzümi kungu aqo eno akimthe xüküjü aqo khakikhe shitsülu. Ishi sakithe tipado itehi ye nongu no Living Witness vecheo no akishele phekeu chilunani.